Sai-sai dengan bedoene bije, bije niki ie agak tengan. Nike kene tengan. Ie sekat mati. Mum nasehat ndeq bedengah. Mum peringet ndeq mele ngindeng. Mum maraq saq solah ndeq mele simaq dengah. Ie teparan aran bedoe mebije kentok gajah. Ndeq bedengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Saq dewek hormati dan yang sama-sama kita ta'zimi, kita muliakan, Ayahanda Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdullah, di mana pun beliau berada, mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Saq dewek hormati, ta'zimi, muliakan sahibul majlis wa sahibul ma'had, akhina al-fadil, sanakda Al-Ustadz Jumaili, S.Pd.I., hafidhahullahu ta'ala, dani-dani para tokoh agama, tokoh masyarakat, dani para pengelingsir, niniq mamiq, sanak bije, hadirin wal hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Pertame-tame, nelungsur rage sami ngaturan syukur oleq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanan tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, kesempatan, sehingge alhamdulillah wa syukrulillah, eleq jelo saq semangkinan niki tiang pelungguh sami polih rauh hadir, polih rauh bepanggih mencondok bedait dalam keadaan sehat wal afiat. Mawinan niki silaq ngiring rage sami ngaturan sekali kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam ngiring rage sami ngaturan kepada junjungan alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah saq dewek muliakan. Alhamdulillah wa syukrulillah. Eleq jelo saq semangkinan niki tiang pelungguh sami pedas merue ngadeg leq bawon dunie, tepatnya eleq tanggal 19 bulan Sya'ban. Laeq Deside Rasul sampun bebase, "Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahrul ummati." Bulan Rajab niki tetuturan tekocapan jari bulan Deside Allah. Sedangkan bulan Sya'ban bulan kaku, base Nabi, sedangkan Ramadan adalah bulan ummah. Mangkin timbul pengenuanan, kembeq Deside Rasul mun gumanaq gati, mun sebut gati bulan Sya'ban jari bulan kaku, base Nabi. Padahal taoq tebijean Nabi leq bulan Rabiul Awal, ndeqn bebase beliau bulan Rabiul Awal bulan kaku, ndeq. Padahal laeq taun hijrah pertame kali Nabi leq bulan Muharram, laguq Nabi tidak pernah mengatakan Muharram syahri, bulan Muharram bulan kaku, Nabi tidak pernah mengatakan seperti itu. Laguq Nabi, base Nabi, Sya'ban syahri, bulan Sya'ban ie bulan kaku. Kenapa bulan Sya'ban ini menjadi bulan Deside Rasul? Kembeq bulan Sya'ban tekocap jari bulan Nabi? Seorang ulama beliq eleq Mekah, Rusaifah, beliau bepasengan, Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, beliau bebase leq dalam kitab karangan beliau, Madza fi Sya'ban. Ada rahasia apa di bulan Sya'ban? Ie mergen Sya'ban niki tekocap jari bulan Nabi, lantaran leq bulan Sya'ban ie taoq turun sopoq manik perentah Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jarin leq bulan Sya'ban niki ie taoq teturunan perentah tiang pelungguh sami bersolawat. Sekeq-sekeq perentah saq ndeq sekedar besuruq doang Allah, laguq mun gaweq side-side Allah. Lamun perentah saq lain, napi basen Allah, "Aqimis shalah," gaweq sembahyang, laguq Allah ndeq uwah sembahyang. "Wa hijjul bait," basen Allah, gaweq ngelaksaneang haji, laguq Allah ndeqan uwah berhaji. Pade gaweq puase leq bulan Ramadan, basen Allah, laguq Allah ndeqan uwah puase. Pade ngaji, basen Allah, laguq Allah ndeqan uwah ngaji. Araq sekeq saq mun gaweq, mun perentahan side-side Allah, yakni sholawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin timbul malik pertanyaan. Niki kan manik Allah di dalam Al-Quran surah Al-Ahzab. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Lafaz nabi. Araq dengan beketuan, saq nabi niki kan ndeq sekeq nabi. Nabi niki lueq nabi. Cumen saq wajib tewikanan araq selae. Mumbi langan ketaoq saq termaksud kene nabi leq dalem manik Allah niki adalah Muhammad. Silahkan dibuka di dalam kitab Tafsir Jalalain. Dua ulama besar bepasengan aran Jalaluddin Jalalain, due dengan aran Jalal. Pertame Jalaluddin As-Suyuti, kedue Jalaluddin Al-Mahalli. Napi basen beliau-beliau di dalam kitab Tafsir Jalalain menafsirkan kalimat Nabi yang dimaksud adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari perentah bersolawat niki tiang pelungguh sami tedawegan side-side Allah, laguq pertame kali ngelaksaneang adalah Allah. Ndeq sekedar tao besuruq doang Deside Allah iniq masalah solawat, tetapi Dialah yang bersolawat pertama kali. Cumen araq beden selawat iliq Allah, selawat iliq manusie, selawat iliq pade malaekat. Napi basen ulama tafsir Abul Fida Ismail Ibnu Katsir? Di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, beliau mengatakan, lamun solawat niki dateng iliq Allah, artinya rahmat dan kasih sayang Allah. Lamun solawat niki dateng iliq malaekat, artinya istighfar, permohonan ampun. Lamun solawat dateng iliq pade manusie, artinya doa. Doa itu akan kembali kepada orang yang berdoa. Nah, sehingge lamun kayun tiang pelungguh sami tenang ate angen, bagus idap ate angen, agak galau mungkin, agak gelisah, karena gelisah, kegalauan itu adalah sumber daripada malapetaka. Napi basen datun isiq dokter, beliau bepasengan aran Ibnu Sina. Napi basen Ibnu Sina, "Al-wahmu nisfud da'," khawatir, galau, gelisah itu setengah daripada penyakit. "Wal itmi'nani nisfud dawa," basen beliau, ketenangan batin itu adalah setengah daripada obatnya. "Was sabru bidayatus syifa," kesabaran itu adalah awal daripada kesehatan. Nah, jari lamun kayun tenang ate angen, bace selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Araq due selawat saq konteq-konteq. Pertame, selawat Syajaratun Nuqud, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Niki aran selawat Syajaratun Nuqud. Araq selawat saq konteqan malik tekocap jari selawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Isiq beleq fadilah saq aran selawat. Laeq araq burung kedewek iliq niki payu. Due, ya, mangkin wah taq ninggal dunie. Pertame, al-maghfur lahu, Allah yarham, Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Alwi, niki Gerono. Saq kedue, al-maghfur lahu, Allah yarham, Tuan Guru Haji Lalu Khairi Adnan, mamiq ni si Al-Mukarram Tuan Guru Haji Tamim Khairi. Nggih. Niki napi base beliau laeq kenyeke iring-iring beliau ngaji iliq gedeng beliau, pertame leq dewek ngaji kitab Riyadus Shalihin iliq Tuan Guru Alwi. Malik kedue ngaji kitab Tafsir Rawai'ul Bayan, Syarah Khasyah daripada kitab Tafsir Ahkam iliq Tuan Guru Khairi. Napi basen beliau berdua, sai-sai dengan bedoe bije, bije niki ie agak tengal. Nike kenen tengal? Ie sekat mati. Mung nasehat ndeqn bedengah. Mung peringet ndeqn mele ngindeng. Mung maraq saq solah ndeqn mele simaq dengah. Ie teparan aran bedoe mebije tengkok gajah. Ndeqn bedengah. Atau bedoe mebije pacun ngaji, pacun sekolah, laguq ie sengke sekat sulit tame ilmu di dalem otak pikiran niki, belum dibukakan futuh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba tawassul kadu sholawat Nurul Anwar. Nggih. Pebacaan tawassul kadu sholawat Nurul Anwar, pebacaan sholawat Nurul Anwar telu kali iliq segelas aiq, basen beliau. Demen selese pebacaan sholawat Nurul Anwar telu kali, tiupan aiq niki, pebacaan bismillah suruq nginem. Insyaallah, atas keberkahan sholawat, bije jari niki akan dibukakan futuh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholawat napi baruq niki? Nurul Anwar. Apal sholawat Nurul Anwar? Oh, ndeq ketaoq? Mangkin pebacaan sekali nggih. Lamun ndeq tao sekali, jaq kedoaq. Araq lamun kayun masih araq iliq Wirdul Manhal, wirid Manhal araq. Napi unin sholawat Nurul Anwar, pebacaan telu kali, perendang sai, nggih. Perendang bontel teguq-teguq iliq semangat, mun ndeq nengkejep, nggih. Ndeq nengkejep. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar, sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Apal? Nggih, ya, sekali. Sekali-sekali pembacaan sholawat Nurul Anwar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwari wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar, sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Apal? Tidak bau dua-dua saja ya. Sampai asar tidak bau ni, tidak. Araq jalan alternatif paling molah. Berbicara paling molah, pelungguh lumbar juk raye beli HP. Nggih, beli HP murah, paling-paling sejute. Beli HP, nah, dengan beli HP, buka Google. Buka Google, tulis tu kene sholawat Nurul Anwar, tekan oke, insyaallah pedas semuanya. Araq jamaah Darul Falah bejawab, "Tiang wah, Ustaz, muk tekan Google, muk tulis kene sholawat Nurul Anwar, muk lecek oke, laguq tikan monyaq di dalam kota." Beli kota juluq lasing, nggih. Nah, araq sholawat Nurul Anwar. Isiq kemulien saq teparan aran sholawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari leq bulan Syaban niki, ie taon turun sopoq perentah, dengan perentah ini seolah-olah Allah akan menunjukkan ke mata dunia bagaimana agung mulianya Nabi tiang pelungguh sami, karena satu-satunya Nabi yang dibacakan sholawat oleh Allah, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ie ampoq dendeq temanes, dendeq teabot berat bace selawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki saq pertame. Saq kedue, saq perlu kedewek matur. Untuk menjaga akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tiang pelungguh sami. Laeq seorang ulama bebasengan aran Al-Imam Asy-Syaikh Al-Qurtubi. Beliau bebase, "Ajma'ul ulama'u ala usuli thawabis sadaqati 'alal amwat. Wa kadzalikal qaul qiraatul Qur'an wal istighfar wad du'a ala usulil amwat," di basen beliau. Ajma'ul ulama, sepakat selapuq ulama. Selapuq ulama niki mayoritas selapuqan sepakat. Ape entan sepakat ulama? Ala usuli thawabis sadaqati 'alal amwat. Entan saq araq kene, entan saq araq manfaat, araq fadilah, araq keutamaan dengan irup besedekah tipaq dengan pembangunan masjid, pembangunan pondok pesantren, mun hadiahan tipaq dengan saq bilin dunie. Lamun pelungguh sami bedoe kepeng 1.000, 2.000, mun tempung iliq kotak wah saq bilin dunie, pahale niki sampe tipaq dengan saq mati. Sampe dah niki. Saq bebase niki adalah datun ulama. Wah karang kitab ulama beleq belaq sepakat ulama ie bebase niki. Muq zaman mangkin berengkek-rengkek ni lueq uni. Nggih, napi unin? Ah, edaq kene pembacaan talqin. Edaq kene zikiran, edaq kene doean, edaq kene bertawasul dengan mati. Padahal saq bebase niki ulama wah karang kitab. Ie pun bersyukur, alhamdulillah, tiang pelungguh sami dendeq belas. Beteguq bai solah-solah iliq akidah tiang pelungguh sami, yakni akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lebih-lebih Ahlus Sunnah wal Jamaah taoq tiang pelungguh sami adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, yaitu dibingkai dalam satu organisasi besar, yakni organisasi Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ini kan araq lambang. Laeq Datoq Bengkel bebase. Napi basen Datoq Bengkel? Beliau laeq bebase, Nahdlatul Ulama niki adalah pewaris para ulama. Pengadiq-adiq dengan toaq Nahdlatul Ulama. Tiang niki jamaah Nahdliyin, ngiring pelungguh taoq takaq saq solah, supoq teboyaq ridon Allahu Rabbi dalam Nahdlatul Ulama. Coba teserminang lambang Nahdlatul Ulama, benderene ijo hiasan langit biru. Siwaq bintangne pusake jari manusie leq dunie sampe akhirat. Nahdlatul Ulama, pusake alim ulama, ndeq ku jeraq gamaq, samping ku tame tanaq. Nahdlatul Ulama, pengadiq dengan toaq. Wah, wah, aneh. Ie tepengadiq isiq beliau laeq. Dendeq belas iliq Nahdlatul Ulama. Bagaimana keramatnya lambang Nahdlatul Ulama, Bapak Ibu ampur? Sampe-sampe iliq songkoq, iliq ketopong, muni dengan Batu Jangki. Tetulis lambang Nahdlatul Ulama, keramatnya, Masya Allah, luar biasa. Tiang araq bedoe sekeq ketopong Nahdlatul Ulama. Sekeq-sekeq digambarin tekaken siq tikus. Selainan lebih kitab tekaken siq tikus. Kelambi tekaken siq tikus, songkoq putih tekaken siq tikus, sekeq-sekeq digambarin goret siq tikus, yakni songkoq saq bertuliskan lambang Nahdlatul Ulama. Masya Allah, ternyata keramat yang unik. Laeq doang kenyeke tepiaq NU, Bapak Ibu, ampun, ada tiga mediator berdirinya Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Bareh tengaji juluq NU te juluq ya. Nyeke tedirian Jam'iyah Nahdlatul Ulama laeq isiq tiga mediator kiai besar pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Pertama, atas ridho daripada seorang ulama besar yang ada di Madura, Syekh Kholil Al-Bangkalan. Baru tebaos ucap di dalam Rotib Al-Haddad, wa Syaikhina As'ad Syamsul Arifin, araq malik wa Syaikhina, Syaikhina, Syaikhina saq lainan. Pertame, Kiai Haji Kholil Bangkalan, saq kedue Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, saq ketelun adalah Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin, yakni muassis kedua, pendiri atau pengasuh kedua Pondok Pesantren Sukorejo Situbondo. Napi base laeq, As'ad niki masih kecik laeq. Masih kodeq mondok leq Bangkalan, tetempuh isiq Kiai Kholil. Napi base Kiai Kholil? Cong, cong niki kan kodeq kene. Niki base anu niki. Base Madura. Tiang doang dari ustaz pertame kali dateng niki Situbondo, araq ustaz mumpung ndeq pade jari ustaz laguq belian sekali siq tiang. Cong, cong, ni. Buka tak ke tiang. Muparan cong niki, ya. Cong, cong. Cong niki kanak kecik kene, kanak kodeq. Nah, tetempuh lagi As'ad kodeq niki, cong, denak cong. Ke sini, artinya. Yang lain, maksudnya. Nggih, tunas kiai, lampaq kamu lalo jutu Jombang. Ni pejauq tasbih Kiai Hasyim, tepekalung tasbih. Napi base Kiai Rakan niki leq Bangkalan, Syekhuna Sarak leq Bangkalan, pebacaan, "Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Qahhar." Ternyata keramat Ya Jabbar, Ya Qahhar niki. Dendeq jaq cerita pengalaman para ulama-ulama saq lain, dewek sendiri wah berbekas Ya Jabbar, Ya Qahhar ini dewek sendiri. Laeq dewek terimaq leq kiai leq niki Banyuwangi, Kiai Haji Jauhari leq niki Banyuwangi. Teijazah ke tiang siq beliau lafaz Ya Jabbar Ya Qahhar. Mbe-mbe yaq melaiq tati, bace bai Ya Jabbar Ya Qahhar. Apal niat dait? Ya Jabbar, Ya Qahhar. Berembe-rembe kesengke sulit leq perjalanan, base beliau. Berembe-rembe kegawat leq perjalanan, lamun tawassul siq Ya Jabbar, Ya Qahhar, yaq lolos, base beliau. Muk ngetes siq tiang, nggih taoq ngetes razia. Razia taoq ngetes, niki tiang sendiri, leq niki Gelondong. Bat isiq toko Grand Hero, pengajian yang kembali Lingsar niki Selebung jam 1. Tedagaq siq razia. Pertame, montor ke tiang niki DR mati. Kedue, pajak no 3 taun, ndeq no tepajak. STNK edaq. BPKB, bile gale jauh-jauh siq tikus. Nah, muk ngetes siq tiang. Tuan guru begor, nelpon, "Aruan, aruan. Tiang niki araq razia." Engat kebasen kiai, muk cobaq bebaca Ya Jabbar Ya Qahhar, laguq eling, semulaq isiq surah Yasin. Ndeq sampai tutuq surah Yasin. Lamun sampai tutuq, jaq wah tangkah no razia. Araq saya doang. Mbe niki simaq dia mulaq? "Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun." Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Qahhar. Berserah jok Allah, lepas jok pelungguh, ya Allah. Yakin ke tiang, ya Allah. Lampaq, alhamdulillah. Kepelit-pelit ndeq. Lolos. Keramat, Ya Jabbar, Ya Qahhar. Malik kedue, leq niki biau kemalem laeq. Pertame-tame dateng saq teparan aran penyakit dinde corona. Masih razia masker, ndeq araq masker, sekitar setelah Isya pun polisi bejaga. Muni langan ke tiang, araq bedoe menteri, mati polisi siq langan. Buku baca. "Wa ja'alna min baini aydihim," sampai tutuq, "Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Qahhar." Bismillah, lampaq, alhamdulillah, tebau. Ternyate keyakinan kembali niki dia. Selapuq napi pun juaq saq tetajah niki lamun betul-betul yakin, cobaq silaq mentere dengan toaq laeq. Kepunjang jari mentere dengan toaq laeq, laguq kembe Kemben mandi, kemben mampu, karena keyakinannya enggak lain berserah diri, berkat la ilaha. Berarti dikan mempan saq kedue niki dah. Tebau siq polisi dia. Nah, jadi nikilah lafaz ya Jabbar ya Qahar, ya ampun tiang pelungguh sami bersyukur, alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh sami dijaga akidah Ahlus Sunnah dengan adanya Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sehingga alhamdulillah, Bapak Ibu sami jamaah sedaya muliakan, bije jarin pelungguh sami saq araq pite boyaq ilmu niki, insyaallah akan menjadi tabungan akhirat tiang pelungguh sami, tatkala tiang pelungguh sami sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya muliakan, mangkin niki ampure ya, karing seberaq tiang pelungguh sami yaq tame juk bulan puase. Dan tiang niki sering terima SMS macem mulai beketuan, wabil khusus terkait ibadah saq araq di bulan puase. Araq telu ibadah saq pedas monyan di bulan puase niki. Pertame, ibadah puase sendiri, kedue, ibadah solat tarawih, ketelun, ibadah zakat fitrah. Araq eleq niki selebung penanda, ya, beketuan masalah zakat fitrah. Napi dia beketuan? Ampure Ustaz, tiang niki laeq araq kejadian puase saq bejudu, taoq nyogol fitrah tanggal 15, tanggal 15 nyogol fitrah. Demen wah tanggal 25 muq mati dengan saq mitrah niki. Kire-kire jatuh atau ndeq jari fitrah? Kan niki sering terjadi maraq niki. Saq kedue, ape unin niat dengan nyogol zakat fitrah? Ape unin niat, Ustaz, nyogol zakat fitrah? Hah? Lamun basen ulama unin lafaz dengan niat nyogol zakat fitrah, nawaitu an ukhrija zakatal fitri li nafsi lillahi ta'ala. Lamun diriq, lamun niat penyogol bije samame, nawaitu an ukhrija zakatal fitri li waladi lillahi ta'ala. Lamun nine, nawaitu an ukhrija zakatal fitri li waladati lillahi ta'ala. Lamun yang penyogol selakian, nawaitu an ukhrija zakatal fitri li zauji lillahi ta'ala. Lamun sampai maq tao badeq ngapal saq belo niki ya. Paling konten, ya fitrah kaku, aneh. Cukup. Iya. Lah, dia nak konten, iya lah. Oh ya, selantaran sekali ya. Nah, paling konten. Nah, jadi itu pengeluaran saq pertame. Lamun mangkin care gampang, ande ya contohan siq tiang. Ustaz Jumaili mitrah juk tiang. Misal gitu ya. Niki fitrah ke tiang, tanggal 15 taoq mitrah Ustaz Jumaili. Muq ternyate demen tanggal 25, muq ninggal, Ustaz. Mudah-mudahan saq milu umurnya. Contoh niki contoh. Contoh doang niki. Nah, Ustaz Jumaili mitrah tanggal 15, demen tanggal 25 muq konteq umur, beliau tebait umur tanggal 25. Ndeqman bedait kance tanggal 30. Nah, kire-kire fitrah Ustaz Jumaili saq mun sugul tanggal 15 niki jatuh atau ndeq jari zakat fitrah? Ndeqman jatuh jari zakat fitrah. Ndeqman jatuh jari zakat fitrah. Sehingge ande yaq keberatan, sebinian beliau keberatan, ahli waris beliau keberatan, nunas misal nginding juk tiang, Ustaz, main ndeq fitrah Ustaz Jumaili saq uiq. Ape araq mati jari lueq tanggal 25 taoq tinggal dunie, muq main petulak. Wajib ke tiang yaq petulak. Lantaran ndeqman jatuh jari zakat fitrah. Kembe ampun ndeqman jatuh jari zakat fitrah? Lantaran ndeqman bakat isiq kewajiban mengeluarkan zakat fitrah. Piran ampun wajib tiang pelungguh sami nyogol zakat fitrah? Demen wah serap jelo, jelo terakhir bulan Ramadan. Ie toq dengan wajib nyogol zakat fitrah. Laguq basen ulama eleq dalem kitab fikih araq telu waktu dengan nyogol zakat fitrah. Pertame, tanggal 1 bulan Ramadan, wah taq kanggo dengan nyogol zakat fitrah. Taoq wajib demen serap jelo tanggal 30 bulan Ramadan. Taoq waktul fadilah, Demen tanggal 1 lemaq aru, misal yaq Lebaran Idul Fitri, sendeqman tiang pelungguh sami yaq gaweq sembahyang Idul Fitri, selesai solat subuh, nyunjut seberaq lalu ngatung zakat fitrah. Paling lebih afdal basen ulama. Laguq mungkin karena takut tebadeq lamun lupaq pang baye dateng tanggal 1 pun kanggo tiang pelungguh sami nyuhul zakat fitrah. Nah, mawinan niki Bapak Ibu sami jamaah saq muliakan, tiang pelungguh sami saq irup leq bawon dunie niki mangkin leq bulan Sya'ban. Sya'ban niki basen ulama kelueq huruf naraq lime. Pertame, araq huruf syin. Kedue, araq huruf ba, araq huruf ain. Ketelun, huruf ba. Keempat, huruf alif. Kelime, huruf nun. Napi kenen syin? Syin basen ulama artin adalah asy-syaraf, kemuliaan. Tiang pelungguh sami lamun tao gaweq kebanyakan ibadah tiang pelungguh sami mut karian gaweq, ibadah lueq taq gaweq leq bulan Sya'ban niki, insyaallah yaq tican kemuliaan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan di dunia ataupun kemuliaan lemaq leq jelo kiamat. Sehingge tiang pelungguh sami mangkin saq jari mustami', posisi pelungguh kan mustami', tukang endeng. Adeq yaq bait embi bahayean dengan saq ngeraos dait dengan saq tukang endeng, bahayean dengan saq ngeraos. Ye merge leq dalem kitab Maraqil Ubudiyah ataupun leq dalem kitab saniki. Niki araq kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Ringkasan daripada kitab Ihya Ulumuddin saq tekarang isiq Imam Al-Ghazali, Abul Hamid Muhammad ibni Muhammad Al-Ghazali. Araq sopoq hadis base Nabi niki dalem, "Asyaddun nas adzaban yaumal qiyamati alimun lam yanfa'hullahu bi'ilmih." Paling parah tunaq tesiksaq manusie lemaq leq jelo kiamat, ndeq nape tukang penyembah patung, bukan penyembah berhala, bukan orang yang minum minuman keras paling parah tunaq tesiksaq. Sai dengan paling